Ngwatanĩo ya masikwota mbee wa 1000 ya Ngũkakĩka kuma Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, ĩla mĩũnda yoo yoosiwe nĩ mũlati wa ũvandi wa makonge wa ndũa, nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti kwĩsĩla nzama ya kũũngamĩa itheka ya National Land Commission ĩlikĩlĩĩle na kũmamanthĩa vandũ va kũtũa kumana na wendekethyo wa livoti ya mũvĩa ũũ wa NLC ĩla yaumĩtw'e mwamũlo, kana yaumĩtye mwamũlo wa kana nĩmaĩlĩte kũmanthĩwa mĩũnda twĩ mwaka wa 2018, kavindanĩ kala yoombanĩte namo sokonĩ wa Kibwezi. Maineena na andĩki ma maũvoo kavindanĩ kala matwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo kĩsionĩ kya Kĩkoo mũsyĩnĩ wa Kibwezi, amemba ma ngwatanĩo ĩĩ, ala aingĩ nĩ atumĩa akũũ, nĩmaasya mũĩkĩĩo woo wa kũkwata vandũ va kũtũa na kũtũngĩwa itheka syoo wĩthĩĩtwe ũikima ngũka, vala manenge ene ianda ala makonetw'e matukũ 14 kũmantha ũsũngĩo. Ũvathũkanu na kĩu, nĩmeosa matambya ala maĩlĩte kũĩkĩĩthya nĩmakwata itheka. Kennedy Mũlinge nũkũtũelesya kwa wĩthĩanu. Twĩ ndua. Mwavenwa kĩtheka. Nĩ amwaitũ na anau ala methĩĩtwe maitetea kũtũngĩwa itheka syoo ila syosiwe kwa mũlati wa ũvandi wa makonge nĩ kambuni wa Ndua kĩsionĩ kya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Vala kyalya kya kũkengwa kĩla ĩvinda kana nĩmeũmanthĩwa na kũtũngĩwa itheka syoo kyavika mwĩso wa kana ũũ vala matwaĩĩsya maandamano kwĩtya aki yoo. Vaa mainengae ene ianda onthe ala makonetw'e syumwa ilĩ kũthĩnĩkĩa kĩĩ kana mose matambya ala maĩlĩte kũĩkĩĩthya nĩmakwata itheka syoo. Matongoi nĩ ũtongoi wa ngwatanĩo ĩĩ ya amemba ma kĩkundi kĩĩ mewetwa na kwĩtha methĩĩtwe maikũna oti kĩla ovisi kĩo kyoo kĩthĩĩtwe kĩteũkwata ũsũngĩo. Maiweta mbee wa myaka 50 kuma malũngw'e ithekanĩ syoo kũvikĩa ũmũnthĩ nĩmethĩĩtwe mayĩatĩĩwa nĩ ũũngamĩi wa mũũnda ũũ wa makonge wa Ndua kũvikĩa ona kũla methĩĩtwe mayĩĩma nĩ kana kwĩyendeesya kĩũkwati. Kutoka leo tunasema hatulali, tumeingia kwa barabara sasa, na tutaingia kama siku 14 zikiisha, kama hawa Waafrika hawajapata haki yao, tutaenda kila mmoja anajua kwake, aanze kujenga na aanze kuweka ua. Mbali amepewa ni mbali kidogo sana, na ametunyanyasa mpaka sasa. Tunapanda kwa reli, na amekuja tena juzi amepanda makonge pale tunalima. Tunalima kwa makonge, kwa railway. Tunalima railway na amekuja akapanda makonge kwa railway. Sasa yeye anasema sisi tuende wapi? Twambieni. Kĩthito kyoo kya kũkomana na ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior ũla wamathie kũũngama namo na kũmasilĩla ĩkoani yĩĩ kĩthĩĩtwe kĩyumya matunda vala makũlya yumĩlye na kũmatetheesya. Gavana ametuahidi, akatuambia tutapata shamba, na bado hatujapata shamba mpaka sasa. Na tulienda kwake, kwa ofisi yake tukakaa, na tukaacha barua hapo. Hatukupata majibu. Na hata sasa tunamngoja. Na tukamwandikia barua, hakujibu. Tunamngoja gavana aje hapa. Sisi haja yetu ni shamba, tuende tukalime kwa shamba letu. Sisi wakina mama tutateseka mpaka lini? Na wewe gavana uko hapo, na wewe ndio rais wetu hapa Makueni. Tunakuhitaji gavana. Amemba aa nĩmaleana na ĩtambya ya oyu mĩtũkĩ ya silikalĩ ya kaunti ya Makueni kwĩsĩla mũvĩanĩ wa itheka na mawĩthyũlũlũko ya kwenda kũmanthĩa itheka andũ 142 me oka katĩ wa andũ 1900 ala maĩlĩte kũtetheka kũkwata itheka. Tunataka kujua, kwa sababu hapo kuna maneno. Huwezi kupatia sisi wakili, halafu unafunga mikono. Kwa hivyo, ukiwa unataka kuwa watu wote, kuja uelezea wao wanashikana na mzungu, umeacha hao watu, wao wanashikana na mzungu. Kwa hivyo, tunasema ukuje hapa mara moja, na mzungu asimamisha kazi vile sisi tumesimamisha kazi kwenye hiyo shamba. Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge.